Ngira ngo uwutahahamutse ni uwutaba afise umutima muzirikanye. Kubona dushobora kwibwa amezi 2 y'igitoro ku mwaka, amezi 2 y'igitoro, kandi abo nyene bayivye bakaba aribo ba mbere bakoma induru ngo igitoro kirabutse. Je nibaza ko udahahamutse nta mutima yaba afise kubona ibi bintu tubonye. Je nsigaye niyumvira ubwo hari nta bantu Imana yabumvye kugira bice Burundi, nta bariho boba baremwe kugira bice Burundi. Dutangure tubarondere, tuje imbere y'Imana ibatwereke. Nta kundi, je nta wundi muti mbona. Umuntu gushika abe igikoko, mbe muriyumvira yuko muzosigara murenene Burundi bwatembagaye, muzosigara murenena. Mwarateguye, mugabo mwarahateguye. Ayo mahera yose mwiba muca muja kugura amazu hanze, ndabizi. None muyashirahe ko ntabona amagorofa manini manini nk'ay'imiliyaridi 50 mwubatse, ko ntayabona? Nuko muja kubaka hanze. Nkubu abakora mu gisata c'ikawa nta no kumaramara mwumva, ntimushobora kuvyumva ko mumaramara imbere y'abenegihugu, konka amaraso y'abenegihugu. Murasoma Bibiliya agakaraho wosanga harimwo abantu bavuga ngo nabasomyi ba Bibiliya, ngo nabasenzi. Nta hantu murasoma ati abenegihugu intama zanje aho kuzibungabunga muzirya ibinure. Si ivyo nyene none, si ivyo. Ukagenda mwibarabara n'amakaruvati ngura umuntu naho wapfuye ugenda. Birababaje. Jewe nk'umwongere baragije irihanga, mwewe nyene mwandagije irihanga ry'abarundi. Je ndabona yuko ubusogoro bwo ni bwinshi, ubuhushi kabisa bwe bwiragira nk'intama zo muci ni bwinshi, birateye isoni. Mugani yumvire yuko ubu ibintu bigira bihinduke. Desere yabaye, mwarariye, mwaranezerewe. Nibaza yuko ubu mutagirwara kwashi, tugarukane ibintu ku murongo. Nari ntimwahimvye ntuzewe imiliyoni zirenga 40 ku mwaka mwiba z'amadolari, ntimwahimvye aho. Muzohaga ryari? Mugamaye n'abakoreshwa na shetani ntibahaga. Ntaco ntabarigwe bwirwa n'amaso gutukura. Je kuva kera twese tucaruka, hariho n'abandi imyaka ngaha bama batubwira yuko ikintu giteje imbere igihugu ari ikawa, ipampa n'icayi. Kuva mu 87 ubiravye habaye mission yo gusambura ivyo bintu biteza imbere Uburundi. Nimwamubibona. Ubu rero mwageze kuri point kirimina. Icayi ubu nyene naho twaca tugenda mu bicayi nico kimwe, nico kimwe. Ahubwo iyi ekipe aha turavuze ku vy'ikawa, duca tuja mu cayi naco. Mu minsi yeze nagirishije inama ko Jerko hoho ubusuma ntibugira uko bwitwa, narazivye amatwi. Iyumvire umwenegihugu bamugurira amahera 550 ikiro, bagaca bagurisha muri Afritextile 6700 na muravyumva, kugurira umuntu 500 ukagurisha 6000 muri Afritextile, bagaca bagurisha zijya mbuto na zintete 1000 ku kiro. Murumva nasanze amahera Kojerko itwara ku kiro ni 6215, umwenegihugu yatwaye 550. Ugaca uvuga ngo Kojerko yatembagaye. Mbwira ayo mahera yashira he? Ni mumbarire iyi yashira. Mumva kukamara amazi. Je mpora nimvira, je nze mfata batwara ayo mashira hamwe yose ari kwinjiriza amahera igihugu. Ndabajane kuri stade, abantu babone, kugira aho bazoza baraca hose babe bivume. Tubavumire kuri stade, babe bivume aho bazoca hose, bavuga bati: "Wa wundi mwamubonye", gushika bapfume bipfungira mu nzu. Nta kamaro. Genda muri SOSUMO, imisigati urarondera umwimbi wagiye ukabura, nta mwanya babifitiye. Nimwaba rero ariyo mission mufise, gusambura Burundi, tugira duhangane n'abazobasubirira ejo bavyumve. Umuntu wese ari muri société de production ya leta, tugira duhangane, turariko azotunesha, turariko azotunesha. Bamurarondera rero ibigwanisha aho mukaba bamurarondera abagabo muri ku ruhande rwanyu. Tondesha ingabo, natwe dutondesha ingabo, turwane, kuko urumva muriko muhenura igihugu. Ko rero muriko murahenura igihugu, reka natwe duhangane namwe. Iyumvire ico nico cari kizwi, sinzi aho vyavuye. Inyuma y'amagume niho natagoye kuza ndakurikirana, kuko naciye mu bisata bijejwe iterambere. Narabaye umushikanganje ntwara hagati n'umutekano, ivyo vyose ndabibona. Igihe bavuga ngo baprivatize ikawa, niho narindi. Kandi jewe nuko nyene yibereye mu bwami bw'ijuru ataza kumpinyuza, je naragenda abwira umukuru w'igihugu: jewe ndabona ko ubunyene igiterwa c'ikawa gifuditse muri ubu Burundi, kubera jewe esprit y'Abarundi barabaye ibiswaswa. Ico gihe ngo ya ngo kubera hariho umwe yacaja kumubwira ngo duca dufatirwa ibihano mpuzamakungu, ngo hirahiriye iterabwoba. Uwo muntu ndamubona ntiyihungiye, kandi je narigeze kumubarira nti: "Wewe ndakubona, ejo hogira agakubita, wewe uzoca uhunga, urafise uwundi mwamukorera." Niwe yaguma agira iterabwoba: "Duca turonka ibihano, duca turonka ibihano." Ni ukuvuga tutemeye gusambura Uburundi, duca turonka ibihano kuko tutemeye kubusambura. Bukeye kabiri nagiye mbona abenegihugu, abarimyi batawe kurandagura ikawa, bati zirutwa n'ibitoki. Sivyo? Ndiko ndabesha? Murumva, mission yari yo guca inkokora abarimyi kugira babiradagure, babihebe, Uburundi ntibusubire kuronka ihera ryinjira. Erega none ko dukorana nabi, yorobetse n'indyarya, naba ndiko ndabibabwira, naho mutazobimbwira ndababona mu maso, kuko bavuga ngo umuntu wese azobonekera ku camwa yama. Iyo ukorana n'indyarya babiyorobetse, uraba icamwa bama. None nk'ubodekwa yoja ngaho igashinyiriza amenyo imbere yanje, tuvugane ukuri, mugabo hoya nyaricubahiro mukuru w'igihugu wahehe agashinyiriza amenyo, nyaricubahiro, uri kurica bene gihugu. Ndagiye gacoje imbere yanje ngo uriko uratwenga. Umuntu abonekera ku camwa yama. Nk'ubicamwa c'abantu bose bari mu rwego rw'ikawa turababonye. Ntimusubire kuza murashinya amenyo rero, murazoshinya mu mwaka uza mutweretse ko vyahindutse, ko dutegerezwa kubihindura. Uno munsi muri mugambi abari mu gisata c'ikawa bagize umurimyi atahane zéro, bo batahane imifuko yuzuye, atarakiwe bakora, biyicariye ngaho, kudekuraje umurimyi. Kera ikawa hageze i saison, inoti nshasha z'abazici. Nk'ubu umuba mwajanye avance, mukayijana muri BRB y'amadolari muzokwinjiza, BRB igaciza ibaha amarundi, muca utagwa kubaragura muhereza bene gihugu, kuko amahera murayafise, murayafise. Aha muba mwaramaze isoko, muyizi naho muzoshorera, ukavuga uti: "Mpavase muhungu, jewe ndi kugahiye." Kandi kawa iwacu n'umwambiro. Erega je barabimbwiye, icayi c'iwacu n'ikawa z'iwacu n'umwambiro, niyo igurisha izindi kawa z'ahandi. Icayi cy'i Burundi nico kigurisha icayi c'ahandi. None umwambiro ntiwamuzimvye? Kubera iki umwambiro ari uzimbutse? Ah, rero urazimvye, turabizi, no kurya. Twahuye n'abanyoni, abanyonyezi, abasi b'igihugu. Ico gihe mu minsi yahera nahamagaye Banque Mondiale, bariko baburanira abo nyene ngo bikorere ivyabo mu vy'ikawa, barababuranira. Ntego nta ngorane, sawa. Ko muvuze ko aribo bateza imbere igiterwa c'ikawa, ni kubera iki abarimyi ariko barazirandagura? Ngo ntoyasigurira hanyese mwe muje none kubadefanda. Kubera iki abenegihugu ariko bararandagura ikawa ngo zirutware igitoki? Ko muvuze ko aribo bariko bateza imbere igihugu, ko kare batazirandura baziranduye ubu? Mbona barapararanganya. Nti ntaco, ko mwebwe mwatanze amamiliyoni 70 yo guteza imbere igiterwa c'ikawa kugira umwimbo ugwire, nyereka umwimbo waduze n'uwuhe, ya mahera yanyu yagiye amaja. Kumbe ODEC ijejwe kubloka gushikaho banka amahera agasohoka yo kugura ifumbire, bakanka gufumbira, bakanka kabisa. Iyi fumbire ihari kubera iki? Miso yabo ni ugusambura. None abo mwasubiriye ba Manuel ntibazanye ifumbire bakamara imyaka 2 badafumbikaho, iyo si mission? Mu bihanaro mizero prise murahana, urumva kugira bigende neza wewe uzuca ugira uko niko nahora ngira, mugahanaro mizero prise yo kwica ama position roreve. Nta wace muri ODECA n'umwe ari umweranda. Ubu narababonye kuko nagize enquête burya kugira ndinde nzana iyi equipe nigenda mu ndabira, nuko byose nari ndabifise. Muga murazi gukorompa ico nabonye, muraca hose mu bakadwe bose, dore tumwe wese mugaba mayo. None ofisi imiliyoni 40 z'amadolari, Uburundi bwo ntibo bugura. Nabonye abarundi bakunda amahera, ugiye umwuka muha miliyoni 200 uti genda wewe urashobora kuvugana n'umukuru w'igihugu mubwire ko bijya vuga rifo, genda wewe nawe akira miliyoni 500 uje kubwira umukuru w'igihugu ko bijya vuga ari inyoma, genda nawe. Bose bagaca abanyaserekara n'ibinyoma, barazobagura mw'abagabo mwe ngaho muri ngaho, barazobagura ko munyaye. Mwebwe na jewe tuzohitamwo utangura gupfa. Barabagura kuko barayafise. None ntimubonye ayo bafise ngana ngana? Imyaka n'imyaka mwegeranya y'amahera ntimuyafise, murabagura kuko nivyo nzi, murazi kugura abantu. Ubwa mbere gitangura gutora imvandi, simwe mwatanze amahera mu bantu bose yuko n'ibintu niboneye n'amaso yanje gutya, mukavuga ngo ni fongo barampenze kubera gusa amahera muri ko muradistribuwa ahantu hose mponyora, baraguhenze kugira nkunde ndavyemere. Mwari muzi ko ndikigugu jewe, naragiye ndasubira ndavyironderera ubugira kabiri, nca ntora ibiruta ivyo nari nabonye ubwa mbere. Bijya rero mugenda muraririmba ntazohatambikiza hose, muzi muri ODECA mwari muzi ko ntazohahonyora, mukamuva ntazohatambikiza hose, ivyo atazobona ntazobimubonera, siko muvuga? Nanje ivyo nzobona muze murimba mwigera, ntimuzi aho nzotagura kubonera. Kandi je nzosenga Imana, umuntu wese ariko asambura Uburundi, je nzosenga Imana kandi nzomufasha. Kizima tawe ndenganya muri mwebwe hariho ndarira ikintu, hariho ndahigiturira, hari n'umwe jewe ndigera nshira urubanza rubi, hari ico munyagiriza. Sawa, kizima muri ko murandenganya murenganya abenegihugu banje, nanje nzopfuka imbere y'Imana nisonzeshe, Imana izomenya urubanza ica. Birateye isoni. Je ubajije ni kubera iki mukunda inda mudakora, kandi ibisuma nivyo binebwe vya mbere. Kubera iki mutwara imikawa muri mwese ufise ikawa 50,000 ninde namarika urutoki manika umuntu kaderi wenda kuzi sawa. Oya wewe uri muraba poshe ni sawa. Mwabonye ni barashika batanu kuko azocaza kuverifya abafise ikawa zirenga 20,000 muri mwebwe mukora mu ikawa, muce mwandika amazina yanyu nzokwiyizira kuraba. Kuja kurya bene gihugu mwicaye inda wibwirwa niwayirayeko. Genda murabe uzi kugira chaîne de valeur Inyanza-Lac kuri pacuri, murabe inguva akoresha kugira abarimyi baduze umwimbu bagaca bashora.